Fatalo fatu i le suafa Muaimalo Yesu Keriso Samoa. Malo le soifua maua ma le langi e mama. Ua whaamalo foai le onu sai ma le whaatoa. I ti ute mawhaiva o le nei vai aso. Ai o maia, se o tātou tāpua i atu i le atua. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. Ua whaalia e le vānimo nimo ngā luenga o na au. Se o tātou te talu. Mātou te vi i alawa la ua fio ta mā. Awa e tai saonga le mai le ola ma le malosi o lo wa tunuu. I le nei Aso Fou. E whaau popo i aso lo mātou wola. Ai wa mātou wala au i lo wanganga pa ia ta mā. A fio maia e tau toalua ina le vai ma le whaatau waa. Ai mai se le whaalongolongo o lo watunuu ma le lalolangi atoa. Ao wheanga ia i malawa singa o le nei aso. E whaatu mawina ai lo vi inga. Nei se i o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le Faitau ina o le Tusi pa ia. Tusi filifilia mo i tātou i le nei aso. Ua maua mai le i le whenga inga fōu. Tusi e lua le apostolo Paulo le ekalesia i Korinito. I lona mata upu e iwa. Foai upu mua se ia whapau mai i le 10 ma le 5. Korinito e lua. I lona mata upu e iwa. Foai upu mua se ia whangata mai i le 10 ma le 5. Ai o te Faitau ina na o le foai upu e ono ma le 7. E matua iai maa whauwhaunga whaaleanganga mo le nei aso. Whaafonga maia, o awhianga pa ia le atua. A o laule nei e whai atu. O lewa i titi ana saito e lulu. E i titi foi ana e sele mai. A o lewa tele ana e lulu. E tele foi ana e sele mai. Ia taito atasi ma foai e pei ona filifili ilo na loto. Aua ma le tinga. Aua foi ma le whaatawa ana wina. Awa e alofa le atua. I le ua foai ma le loto malie. Manuia mai le atua e ala i le Faitau wina o ana fionga pa ia. Ma ia tu mau ia te ia na lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le manatu autu e tu sai ma le whasino manga le Tusi Faitau aso. Ale e kalesia kerisiano so whaatasi i Samoa. O lo whapea mai. E sili e ale manuia o le talia. Ilo le foai. E sili e ale manuia o le talia. Ilo le foai. O le autu filifili o le nei tae au. E whaafolinga o se fesili. O lo tau mate. Pe whaamata e sao pe se foi. O se fesili e whaatu pulangona ma Manatu. Awa e mawhai o na whaapea mai nisi. I oi. E moni ma wha maoni. A e moli mau nisi. Ta ilo. A ilonga. O tele iloa. I oe Samoa. Olo ia te oe le tali o le fesili. A o le tali a le whaasoa i le nei tae au. Ele ai. A lea ua manino a ua whala i le Tusi sa tātou Faitau wina. I fuai upu a avea nei ma tātou matua. I le autua ma whauwhaunga i le Tusi le nei a Paulo i le eka le sia i Korinito. I lona mata upu e iwa. Olo whapea mai. Ia whai ale me alofa ma le mata mau. O le ale winga o le me alofa o lo tā ua.
e fōlinga mai, o le mea alofa, o se mea e te avatu. Pe foai atu mo le isi a uso a tangata, e au noa ma se toe taui mai. O se mea e te avatu ma lo loto fia fia, loto a toa ma le loto malie, e mau ese la ma le upunono, pe aita alafu foi. A ave se o loa fa aita alafu, e iai le fa moe moenga, e toe tutongi i le taimi muli muli. A ole mea alofa, o se foai e te avatu i le isi a uso a tangata, e au noa ma le toe tutongi ina mai. A tonu o se faa o a olea, o lo tau mo faile a apostolu, e momoli e tuai le fe au, mole e kalesia i Korinito, e a oai, ma poa i atu, i le itu a inga taulanga, fo ai po se mea alofa foi. E faa pe foi ai tātou le au kerisianu, e ao na faa tinoina. A wao le itu a inga fo ai lea, o lo mana o mia e lea tua. O le tangata e fo ai ma le loto malie. Ai ato tonu o tātou wa inga. I oe le whana ue. O lea wala lata le vai waa. O le a whaatili foi mo le ae. A o le a ea sauna lulu. A o sau mea alofa. E te foa i atu ma o mātua i le taimi o le selenga. A muia oe le tama ma le teine. Sa lulu ma le wha maoni. Lulu ma le wha longolongo ti ngā. Lulu ma le loto alofa i le tapua i ngā mātua. Nuu ma le e kalesia. E wha ea ina oe le atua. Te le whanau a le taulau o le wha moe moe. Ona ua ngalo i ola si o tā lofa. Le tāla. Le lua tāla mo sau fasi mea ai le aonga. I le aso ma le aso. Ua ngalo le si uleo sa tāta longo bea ma se whau. Ia manuia le aonga. Ia manuia fe au mangaluenga o le nei aso. O upu e o foatu ma le loto atoa. Anganga atoa. Ina ia e manuia. I oe le whana ue. Awane i ngalo ia te oe. O oe o le mea alofa fo ai fua mai le atua. Wo uma o na mamanu ina ma ele ina oe. I mamanu fa le atua. Ua fia ni talabo ua fa manuia ina mo atu nui i fafo. Awa noa i ngā luenga wha awai taimi. Bili atu ma atua ma a inga. Sefe soa soani mo mea whaale lotu. Whaale a inga. Whaale nuu. Ai saule tali. Whai soo nā mea. Mea nā ua tau polonga ai. Tuu a wale toe whaia nā mea. Nā ole mātitiva le mea e maua ai. I oe tupu la ngai o Samoa. Aua nei e maua ula futi futi. Aua foi nei e ai ulu tua nai ta isi. Ina nei ngalo i a te oe. O le fua ta walunga lea o le soi fua ma le ola. Olo o tātou wola ai. O le poto ma le ata mai. Le maalosi ma le ola olo i a te oe maa. O mea alofa ia mai le atua. Ia o tātou i loa. O na toi ofo ina atu mo ia malana fe au malana ngā luenga. Ai o whaape i la tā au au nanga i totonu le e kalesia. O whaape fea le whaatino ina o lau foai mo le ngā luenga le atua. Awane i o tātou whaape ane. Ave whaatelelo walofa. Po sau taulanga, po sau mea alofa foi. Leanga o tātou, e telele oa ma le tamau a inga. O le isi tu,
Le anga e lau mai luma o le ekalesia. Ia pe fa pe foi. Ia awalawa ne I fai mai se isi ia te au. Po lau tama foi le la. Io ele atunu upele Samoa. Ele o ia ele matapia le manuia. A o se fafangu ale tala lelei. Awa lava ne yo tatou faia se foai. Po se taulanga foi. Ona o se va ainga fali tangata. Po so tatou lava vi inga. Olo o maile apostolo o Paulo le ekalesia I Korinito. Ia taito atasi ma foai e pe ona fili ilo na loto. Awa maletinga. Awa foi male faatawa na wina. Awa e alofa le atua I le wa foai male loto malie. O le manu lauti lea o le tala lelei a Yesu Keriso. Ia e alofa atu. Ma foai atu I le lua te tua oi. Ia pei o e lava I ate oi. O ai lava e sulu atu mo se fesoa soani. A fe atu I le ngā lala ma le fia ai. Ia e alofa I ai. Pei lava o na fe tala Yesu. O ia lava leo o tātou whaia I ai. Awane I o tātou manatu. I le manatu lea. E avatu ni lo. Ai toe au mai ni lo. Awa foi nei o tātou fia e talia. Ai whainga tāo na o tātou foa I atu. Lea nga whai mai le isi mau. E tupu mea avea. Ai le tupu ni mea te upea. Samo ai malau whaafafonga tāpu ai mai le nei tae au. O le au lea alau Upu Fou mo le nei aso. Ua wha malo le folau. Malo le ono sai au manga luenga o le nei tausanga. O le aso muli le nei o le nei masina. Ai ua toi tolu ai masina. O to toi o le tātou savalinga whaale whātua tua. Ua tātou tūlata I Faitau o Aso Faraile. O se Faitau e tele ina whenumia ai ma whauwhaunga whaale kerisiano. Ona o le tele o mea whaafia o le nei o langa. A o se Faitau foi. E tele ina whai mea lo whai le isi uso a tangata. I le isi uso a tangata. E le ngata I tutonu o ngā luenga. Whaala potonga. A e maise o le loto I whaale a inga. A o le fesili. O iai ea sau foai wa tā pena mo le atua. O le ata manino lea. O le mea alofa o le tina ia Maria. Na ia foai ai le sua e pito sili o na taumata. A mulu ai a o le ali I whaaola. Tanga I le taulanga a pira amo. Na ia tapena ailo na talia e to atasi. E foai e osi ai le taulanga I le atua. Na sila le atua I le foai ua tapena ma le loto a toa. Anganga a toa ma le loto mali. Ma le loto whaatua. Lea na ia sauni ai le tamai mamoi. E osi ai le taulanga. Io e le atunu upele sa boa. Tapena nei lau foai mo le atua. E ala I le ofo ina atu o lo wola. O lou maalosi. Lou loto a toa ma lou wanganga a toa. Ma o ta ua tangata a toa. E tautua ai le ngā luenga le atua I so se I tutinu. Ai ale foai sili a le atua mo oi maa. Lea ua ta o ai nei I faleseu. Ma sao I vaa o malie. Le soifua ofo ina mai o Yesu Keriso. Lea samali wai I lungo le sa tauru. Ma o ta sao whangai. I le ola whaababau ua umona ia ta pena ina mo I ta ua tangata angasala. E sili le manuia o le foai. Na I lo le na te talia. Ona o Yesu. Amen. Se o tātou te talo.
Le atua alo fae lo mātou tamaa. O e lava o le atua o ananafi ma le aso. O e foi e mai le amatanga se ia o i le ngātaanga. Mātou te whaamanuina ma whaafetaia la ua fio. Awa la whailo watu nuu i le manuia ma le file mu mai a te oe tamaa. Mātou te vi ia lava la ua fio. Ono lo mātou wala awina. E ala i lau fe au ma lau upu fola i le aso ma le aso. Whaafetai mo lo mātou whaasinomanga. O lo mātou tautua ma au nā tuai mo lo lava finangalu. Whaafetai i lo walofa whaau au pēa mo i mātou si o uatunu upele o Samoa. I le tele o whaamai pepesi mai. O le fesui ai mai o le tau. Ai o loo whaapena o na e malu tia pēa lo watu nuu i o wa awa lofa mo wa awa ngalelei. Whaafetai i au Tusi pa ia. O loo whai pēa masulu matai ala i o mātou wola tau ma whai atu mo lau lava a fio. Whaafetai lo wanganga pa ia. O lo mātou fesoa soa ni sili. Tau to aluaina lo mātou whaatau waa. A o mātou wheanga iai mo lo mātou wala a wina. Sili la mātou whaafetai. Una o le soifua ofo ina mai o Yesu Keriso. A wale tongi o la ina o mātou tangata a ngasala. Tu maua tuai le vi inga i la ua fio. Nei se ia o i le whaabavau lava. Lo mātou watua mi o tō nue. O la ua fio e tele ngese lau to asa. Ai tele pea lau walofa mo i mātou lau whanau. Mātou te o atu i o luma o i mātou ni tangata ele ato atoa i luma o le sila whanga la ua fio. Whama ngalo lo watu nuu. Mai lava i e wa avea ma taitai o le malo. Taitai o e ka le sia ese. Se ia o lava i ona tangata lau tele. Le atu wae lo mātou tamaa. O na o laua fio e te sila fia mea lilo i le loto ma le mafau o le tangata lava ia. Avea ia le toto o lo walupele o Yesu Keriso. E mama ngalo ai i mātou uma. Le atua whaafafonga te tāloe. Liu alo mai au fafonga alofa. Mātou te maala awi la ua fio. Ua umanei le ngaluenga le tangata. Ai ua mātou lafo ai atu i la ua fio. Ina ia whaapena o na whaapupula ma whaamala malama. I loto maanganga o tangata whaatuatua. Ina ia tele ni anganga e lili watu mo la ua fio ma lo lava finangalu. Whamanuia isi o mātou watu nuunei. Whamanuia i e wa avea ma taitai. Le pale mia malana kāpeneta. Taitai o e ka le sia. Taitai o nuu ma ainga se ia o lava i ona tangata nuu. Whamanuia i so se ala leo. O loo whai ma ave whiau. Ao se whaatupula ngona foi. Ao wheanga ia i whaiwa mati ute o le aso ma le aso. Mātou wala awi la ua fio tamaa. Fuafuanga uma o le ne yaso. Ia mua au muli au oi o mātou tangata. I uai le ne yaso i na uapo. Ao lo whapena o na tu maua tu pea le vi inga i lau lava a fio. Tu mau mai ai a Samoa ma le lalolangi atoa. Le manuia ma le file mu mai la ua fio lo mātou tamaa. Le alofa sili ese o Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Le mafutanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia. Nei se ia o i le whaababau lava. Amene.